endi tikaonetsetsa lero lino ndizomvetsa chisoni kwambiri. Wallahi ndizomvetsa chisoni kwambiri kuona anthu ena akutuluka chisilamu kamba kakhalidwe langa, adabwerera ku chisilamu akutulukanso chisilamu chimenechi kamba kazochita zanu, khalidwe lanu, nkhope yanu ikwatulutsitsa anthu chisilamu. Koma mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adachuka kuti watendere wachikondi, ndipo kudzera mu chikondi chimenecho chifukwa chake lero lino ife chisilamu chidayipeza. Taona adatsegula mzinda wa Maka umenewo popanda kuchita nkhondo iliyonse chifukwa cha chikondi. Iye adayitanira anthu ku chisilamu posachita nkhondo iliyonse mu mzinda wa Maka umenewo. Taona ni mutsiku lina mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam munthawi imene adatsegula mzinda wa Makka, anayadzamira nyumba munthawi imene iye amayankhula ndi mmodzi wa masahaba ake, mkazi yemwe anali nyumba yomwe mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayadzamira. Atadziwa kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali kunja, anayesesa kutseka mazinira cholinga choti asamamve zomwe mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amalankhula. Jibril alayhi salatu wassalam anamudziwitsa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti nyumba yomwe anayedzamirayo inali ya mkazi wosakhulupirira. Chifukwa choti iye anayedzamira nyumbayi panalibe chifukwa china chilichonse chakuti mzimayiyo akalowere kuno. Watseka makomo onse a nyumba, koma la mtima wake lotsekula. Patapita kanthawi mzimayi uja ananyansidwa ndi zomwe anachita, ndipo anatsekula makomo ndi mazenera a nyumbayo, ndipo anagwa pa mapazi a mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenaka analowa chisilamu. Taona niti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam awayitanira anthu kudzera ku chikhalidwe chake chabwino. Koma lero lino ife tikuwathawitsa anthu mu dini imeneyi kudzera mu khalidwe lathu limene lili loyipa. Abanga konda Allahu tabaraka wa taala, tiyeni titayitanira anthu chisilamu kamba kakhalidwe lathu, kazochita zathu. Taonetsera anthu nkhope zabwino, tisaonetsere nkhope za mandimu. Tikatero tikhala kuti kutsata chiphunzitso cha mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam.